Allez, bonjour tout le monde, je vous retrouve pour une nouvelle vidéo. Je pense que je vais plutôt faire une vidéo info. Tout de suite pour commencer, plusieurs personnes m'ont demandé pourquoi tu as plus du compte de Big Up Girl. Et ben, je vais simplement vous montrer. Je sais même plus mon mot de passe. Je sais même pas ce que j'ai écrit. Bordel. Et ben voilà, tu es exclu, tu es banni définitivement. Je sais même pas pourquoi j'ai fait. Ce serait possible, j'aimerais passer un petit mot au modérateur. Ce serait vraiment le fun que je puisse revoir mon compte parce que c'est même pas de ma faute. Écoutez, mais j'ai absolument rien fait pendant que la semaine où j'ai été banni. J'étais même pas sur mon esprit pour des raisons plus personnelles que je vais pas vraiment expliquer, quoi. Que c'est juste chiant que je devais recommencer à nouveau mes levels parce que là, comme j'avais mes amis et tout, là, c'est peine si on me parle, quoi. C'est vraiment rendu chiant, j'aime vraiment pas ça. Fait que je fais pas une vidéo trop longue, c'est juste pour vous dire que j'ai un compte, que j'arrête pas les vidéos. Ça, donc, on va savoir, c'est une raison un peu personnelle, si on veut, parce que chez moi, j'ai pas vraiment d'ordinateur. Et tout, quoi. J'ai que Magnésium qui est souvent connecté. La chose pas quand même pas là. Mais j'ai que 10 amis, mais c'est peine si eux me croient que je suis une chaîne YouTube, quoi. C'est vraiment chiant. Ça se peut que je fasse d'autres sortes de vidéos, mais pas sur UNSP. Le temps que je me fasse au moins des nouvelles amis que eux, au moins, me croient que j'ai une chaîne. J'ai monté le volume pour que vous puissiez... Ah, c'est débile, ça. J'approche. Gna, où est-ce qu'il trouve? Ça. D'accord. Exemple. Ouais, c'est lui. Bon. Ouais, bon, pour 87 femmes pour une produit, c'est chiant. Très. Je sais pas si on peut ouvrir le 11. Juste une petite question comme ça. Non. Ok. Étrange. Mais voilà, c'est juste une petite vidéo comme ça pour dire que je n'arrête pas les vidéos, je suis toujours sur MSP. Si vous me suivez, parce que moi, ce qui veut dire, c'est que vous me suivez régulièrement. Si vous arrêtez cette vidéo, parce que là, j'ai écrit à la personne que je fais une vidéo. Et tout. Je pense pas que j'aurai vraiment vu peut-être des personnes qui me suivent tellement, genre Tabi, des trucs comme ça. Je suis vraiment contente de Miss, je pense que c'est elle qui me soutient le plus. Fait que merci énormément à toi si tu vois cette vidéo, je t'adore énormément. T'es quand même une bonne amie puis une bonne abonnée. Fait que voilà. Et après avoir publié cette vidéo, je vais essayer d'en publier d'autres pour quand même montrer que je suis toujours là. Parce que c'est un petit peu plate, sinon je fais une vidéo. Je passe une vidéo comme ça. Genre même ça, les yeux, j'avais jamais été voir sur un ordinateur. Je regardais que sur l'application on peut avoir sur phone. Fait que je me fais ses yeux, hein. Je sens un petit peu plus éclairci comme ça de 1. Fait que oui, tout de suite après avoir publié cette vidéo, j'en vais publier une autre, que ce sera pas totalement une espèce, ça va être sur nos jeux. Peut-être un jeu qui s'appelle Minecraft, plus précisément Funcraft, je 6, c'est mon
Juste si c'est mon mode de faire plaisir, étant la bonne version, puis si je le suis. Sinon, je vais faire peut-être Agario, des trucs comme ça. Peut-être des petits jeux aussi sur le web que j'aime bien jouer, quoi. Que... Ah, puis mes séries, je vous kiffe. Pour ceux qui me suivent, vous êtes mes préférés. En tout cas, même pour ceux qui m'ont peut-être jamais vu ma chaîne YouTube avant aujourd'hui. Vous êtes mes séries, je vous kiffe. Tout le monde qui va regarder cette vidéo. Autant toi qu'un, que tout le monde. Fait que je vous kiffe toutes. Merci, à plus.